Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide freida 22 april 2022. Bigin fu du a wroko, meki Masra de nanga yu. Bigin fu du a wroko, meki Masra de nanga yu. 1 Kroniki 22 vers 16. A leri-wortu: Den boskopuman fu Yesus ben ferteri den sma na tapu wan krakti fasi taki den sabi taki Masra Yesus opo baka na dede. Èn wan bigi blesi ben de na ala sma tapu. Ete wan leisi. Den boskopuman fu Yesus ben ferteri den sma na tapu wan krakti fasi taki den sabi taki Masra Yesus opo baka na dede. Èn wan bigi blesi ben de na ala sma tapu. Boskopuman 4 vers 33. A singi: A glori fu Gado kon skein na grontapu, a doro ala kondre now. Den knekti èn dinar fu en waka lontu, panya a evangelium. A boskap fu Kristus den preiki krin, fa en ben gebore na Betlehem, èn fa en ben pina èn dede na kruisi, fu sondar mu feni genese èn blesi. Wan blesi dei lobi brada nanga sisa.